lizalisekile ixesha, nobukumkani bukaThixo busondele. Gubhukani nikholwe kuzo indaba ezilungileyo ezi. Haleluya. Amen. Cela ubaleka nibheke kwincwadi ka-Amos chapter 8. Cela ubaleka ndiye Amos chapter 8. Uthi verse number 11. Yabonani kuza imihla, itsho iNkosi uYehova, endiyakuthumela ukulamba kulo ilizwe. Kungabi kuko ukulambela isonka, kungabi kuko ukunxanela amanzi, kube kukulambela ukuva amazwi kaYehova. Amen. Verse 12. Bayakubhadula bethabathela kolunye ulwandle, base kolunye ulwandle, bethabathela entla base empumalanga, betyhutha befuna ilizwi likaYehova bangalifumani. Verse 13. Ngalamini uya isiduli umthinjana omhle, nomlisela linqano. Liphilile Nkosi izwi lakho, Oh Jesus. linamandla lingcwele, Hallelujah. liyaphila izwi lakho. Oh, Wakhe wathala ngalo kungekho nto. Thixo wethu anamandla onke, thetha ngalo nanamhlanje Jesus. ngegama likaJesu. Thetha ngalo, Thixo wethu ophilayo, thulula ngalo, sindisa ngalo, philisa ngalo. Thixo wethu anamandla onke. Siyabulela Nkosi yamakhosi, siyakholwa nasemalanga Thixo wethu, siyathandaza sesikule ndawo Thixo wethu ongcwele. Sithulisa lonke uhlobo lwemimoya ngegama likaJesu Kristu. Thixo wethu anamandla onke, zonke izinto Jehova esibamba abantu bangalivi izwi lakho, siyakhomboza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabulela Thixo wethu ongcwele, siyabulela Nkulunkulu wethu onamandla. Sesikhona kule ndawo, siyakholwa into yoba sowukhona, ufike kuqala singekafiki thina. Siyabulela Jehova ophilayo egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Haleluya.